Le soleil commence à baisser. Et la grenouille fait sonner sous les roseaux sa petite cloche de cristal. C'est une chose singulière que toutes les harmonies du soir avec le bruit lointain de cette ville. Il est temps de rentrer. Noue ton voile autour de ton cou. Pas encore, à moins que vous n'ayez froid. Regardez, Marie, comme le ciel est beau, comme tout cela est vaste et tranquille, comme Dieu est partout. Mais vous baissez la tête, vous êtes inquiète depuis ce matin. Inquiète non, mais affligée. N'as-tu pas entendu répéter cette fatale histoire de Lorenzo? Le voilà la fable de Florence. Mais Marie, la lâcheté n'est point un crime. Le courage n'est pas une vertu. Pourquoi la faiblesse serait-elle blâmable? Répondre des battements de son cœur est un triste privilège. Et pourquoi Lorenzo n'aurait-il pas le droit que nous avons toutes, nous autres femmes? Une femme qui n'a peur de rien n'est pas aimable, dit-on. Aimerais-tu un homme qui a peur? Tu rougis, Catherine. Lorenzo est ton neveu, mais figure-toi qu'il s'appelle de tout autre nom. Qu'en penserais-tu? Quelle femme voudrait s'appuyer sur son bras? Quel homme lui serrerait la main? Cela est triste, et pourtant ce n'est pas de cela que je le plains. Son cœur n'est peut-être pas celui d'un Médicis, mais hélas, c'est encore moins celui d'un honnête homme. N'en parlons pas, Catherine. Il est assez cruel pour une mère de ne pouvoir parler de son fils. Oh, cette Florence! C'est là qu'on l'a perdue. N'ai-je pas vu quelquefois briller dans ses yeux le feu d'une noble ambition? Sa jeunesse n'a-t-elle pas été l'aurore d'un soleil levant? Et souvent, encore aujourd'hui, il me semble qu'un éclair rapide. Je me dis malgré moi que tout n'est pas mort en lui. Ah, tout ça est un abîme. Tant de facilité. Un si doux amour de la solitude. Ce ne sera jamais un guerrier, comme Lorenzo, disais-je, en le voyant rentrer de son collège avec ses gros livres sous le bras. Mais un saint amour de la vérité brillait sur ses lèvres et dans ses yeux. Il lui fallait tout savoir, s'inquiéter de tout et de tous. Dire, celui-là est pauvre, celui-là est ruiné, comment faire? Oh, Catherine, je dis que je ne veux pas parler de lui et j'en parle sans cesse. Il y a de certaines choses, vois-tu, les mères ne s'entaisent que dans le silence éternel. Ne vous affligez pas. Sa naissance, ne l'appelait-elle pas au trône? N'aurait-il pas pu y faire monter un jour avec lui la science d'un docteur? La plus belle jeunesse du monde, et couronnée d'un diadème d'or. Tous mes songes chéris. Ah, Catina, pour dormir tranquille, il faut n'avoir jamais fait certains rêves. C'est trop cruel d'avoir vécu dans un palais de fées, de s'y être endormi, bercé par son fils, et de se réveiller entre les bras d'un spectre hideux qui vous tue, en vous appelant encore du nom de mère. Des ombres silencieuses commencent à marcher sur la route. Rentrons, Marie. Tous ces bannis me font peur. Pauvres gens. Ceci est encore l'ouvrage de Lorenzo. Il n'y en a pas un parmi tous ces pères de famille chassés de leur patrie que mon fils n'ait trahi. Leurs lettres, signées de leurs mains, sont montrées au duc. C'est ainsi qu'il fait tourner un infâme usage jusqu'à la glorieuse mémoire de ses aïeux. Les républicains s'adressent à lui comme aux rejetons de leur antique protecteur. Sa maison leur est ouverte. Les Strozzi eux-mêmes y viennent. Pauvre Philippe. Il y aura une triste fin pour tes cheveux gris. Oh, ne puis-je voir une fille sans pudeur? Un malheureux privé de sa famille, sans que tout cela ne me crie. Tu es la mère de nos malheurs. Mais quand serai-je là? Ma pauvre amie, vos larmes me gagnent. Où allez-vous? À Pise. Et vous?
à Rome. Et moi à Venise. En voilà deux qui vont à Ferrare. Que deviendrons-nous ainsi éloignés les uns des autres? Adieu, voisin, à des temps meilleurs. Adieu. Pour nous, nous pouvons aller ensemble jusqu'à la croix de la Vierge. C'est toi, Mafio. Par quel hasard es-tu ici? Je suis des vôtres. Vous saurez que le duc a enlevé ma sœur. J'ai tiré l'épée, mais une espèce de tigre avec des membres de fer s'est jeté à mon cou et m'a désarmé. Après quoi, j'ai reçu l'ordre de sortir de la ville et une bourse à moitié pleine de ducats. Où est ta sœur? On me l'a montré l'autre soir sortant du spectacle. Dans une robe, comme on n'a pas l'impératrice. Oh, que Dieu lui pardonne. Qu'ils crèvent tous dans leur fange crapuleuse et nous mourrons contents. Philippe Strozzi nous écrira à Venise. Quelques jours, nous serons tous surpris d'avoir une armée à nos ordres. Moi, que Philippe vive longtemps. Tant qu'il y aura un cheveu sur sa tête, la liberté de l'Italie n'est pas morte. Il y a eu une meute! Quelques pauvres gens ont été tués sur le vieux marché. Quelle pitié pour les familles! Et que voulez-vous que fasse la jeunesse sous un gouvernement comme le nôtre? Le pape et l'empereur sont accouchés d'un bâtard qui a droit de vie et de mort sur nos enfants et qu'il ne pourrait pas nommer sa mère. Adieu, à des temps meilleurs. À des temps meilleurs. Adieu, Florence. Adieu, Florence, peste de l'Italie. Adieu, mère stérile qui n'a plus de lait pour tes enfants. Adieu, Florence. Maudites soient les mamelles de tes femmes. Maudits soient tes sanglots. Maudites les prières de tes églises. Le pain de tes blés. L'air de tes rues. Malédiction sur la dernière goutte de ton sang. Corrompu.